'A carta d'identità. Cert'amice miei 'e Napule m'hanno sempe ditto ca p'essere napulitano nun ce azzecca 'a carta d'identità. Io nun capevo che vuleva dicere na cosa accussì e pensavo che loro vulevano parlà d' 'e perzone 'e famiglia napulitana ca erano nate fore città, dint' 'a n'ato paese. Po' chianu chiano aggio capito. Loro vulevano dicere tutta n'ata cosa. Nun ce traseva pe niente 'a famiglia, nun ce traseva addò stive 'e casa, addò ire nato, no. Loro vulevano dicere quacche cosa 'e cchiù che coglie l'anema d' 'e perzone, quacche cosa ca nun po' essere scritta 'ncopp' a nisciuna carta d'identità. Essere napulitano è na condizione, nu modo 'e campà. È quacche cosa 'e troppo bella ca te piglia tutto quanto, t'accarezza e te fa essere proprio cuntento d'essere napulitano. Nun conta si si 'e famiglia 'e chella città, si nun ce si nato, si si d' 'a Brianza o viene d' 'o Senegallo, no, no, nun conta proprio niente, pecché tu 'o ssiente che fa parte 'e te e tu fai parte d'essa e chesta città ca nun se po' credere ca si 'a canusce buono nun te se nega maje, t'accoglie comme a nu figlio, chi si si. Napule t'abbraccia cu mille maniere, cu ll'arte che vide, cu 'a storia, 'e rumore, 'e culure, ma cchiù 'e ogni cosa cu ll'ammore. E allora, quase cu nu poco 'e presunzione, tu capisce che sì, proprio accussì, pure tu si' napulitano e accussì è.